mga senyales han nahinabo, pero may-ada man daman an sinisiring nga sakuna nga nakalit kay waray pasabot ngan abiso, sugad han iya panbaya nga waray man la pagsarit kon kay ano. Tikang ita ha mga sakuna nga sugad hit bagyo, antes ini mahinabo may mga sinisiring nga pahibaro. Sanglit, makapag-andam kita kon mag-aano. Pero aadi it ak maisisiring hit mga tawo nga nagpapakabungol-bungol la hin may anunsyo ha radyo ngan bandilyo ha bungto. Mga bes, tuod kita hit ira mga pahibaro kay diri la ini para ha ira kundi pagpakaupay hit mga mulupyo. Ba man kon may relief kay makusog it panmatian niyo, waray pa ngani pagbabandilyo pero nakapila na kamo. Ha takna nga may mga tikaarabot nga bagyo ngan kon ano pa man, adi it ak mahisasabbot. Uli ngaton ha iyo, himusa it mahirimos, tagoa it matarago ngan andama it maarandam. Pagkaon, tubig, flashlight, radyo, suplete battery ngan first aid kit kon maiada man niyo. Isulod nga daan ha bag, basi kon ano man it mahinabo ha oras hin sakuna, always ka ready to go. Ikaduha, panmati ha mga news sa TV o radyo, pwede ngani daman ha internet kon 4G pa it connection ha iyo. Ayaw asaya it pag-share hit mga fake news nga napalaom ha tawo ngan maghahatag hin kasakit nga duro. Ngan bes, ayaw kasina kon mag-text an NDRRMC ha imo. Karuyag la niya nga maging listo ka ngan para man daman it kaupayan niyo. Ikatulo, diri la unta kita ha mga gamit maging alisto. Alayon, it at mga sulod balay pagbarabantayi kay bangin panginano mo, aadto na it iba nga panimalay naparescue. Diri la ugaring bagyo ngan bisan ano nga sakuna an naparuba han balay nga gintindog niyo. Kay bisan man hin-o nga maaram magmartilyo ngan magmaso, pwede makarumog han pundasyon nga may-ada kamo. Linog dinhi, linog didto, malipong na kon hain it sentro. Kaupod pa hini it pagtimpag hin tuna ngan balod nga dagko. Sunog, sunog, mababatian dayon an tunog tikang kampanaryo nga nasiring kita maging alerto ngan tabangi adton biktima han kalayo. Ungod man daw waray ginpipili ini nga mga sakuna. Mabata, lagas, riko, pobre, dako, gutiay, sindubuhi nga naanhi ha kalibutan, waray takas, mapanatural man o hinimo la hin tawo. Sanglit, it ak mahisasagdon la ha katapos-tapusan, kon ha English pa, prepare to be prepared, be informed, be safe, pray, and double check.